Belbari block bai khopjak Muktasora kamio Dipu Debbarmani mang kwthwi mamani. Dipu Debbarmani mang kwthwi mamani nokni nukhungni borokrok saka Rima Debbarma bai buphano yak romlai butharlaio hwnwi. Rima Debbarma songni nok uklogo mano hwnwi taibo confirm wngjak borok sor wngjak. Borok justice bono nai tongo, norok bongni bukhuktwi khwnai naidi tamo hwnwi saka, choyai nai tongdi chini Ha News. Haino bongno oro kwlai thwi tongkhe na ba. Jodi normal phaikha hwnkhe ta. Kunu kisu borok lama rogo rang puisa cha rwui phano, onek kisu police rokno rang rwui phano borok abo hai khlai mano je, postmortem report no rapha dapha onek kisu khai mano borok. Alada rok phano khlai mano. Ani asa khai obo ang amtwi khaidi tokni borok. Tabuk o postmortem je khaimani, je report phaiwi abo negative ki positive je phaikha. Aboni phaimani bisingtwi phano mane kunu naharjakya step mane romnani. Abono tamo nwng kok sanai nai mwthangno? Abo hai jodi wngkha hwnkhe, tini to report last hour porjonto police naising tini sao chwngno. Report jodi normal phaikha, murder khaijakya rok hwnwi phaikha, abo hai rok wngkha hwnkhe chwng alka step naharnai. Tamni hwnkhe case ang waswk siya, bwswk bwswk line ton ang siya. Ang ukil noro thanai, court o thanai, ang court o doga togwi nai. Ang court ni lama naisinai ta phuru khe. Jodi oro police thana prosason kunu samung khaiya hwnkhe, o elaka o tongwi nai, o elaka no to naitwi chong le na, o jaga ni thana, Radhapur thana. Hwnkhe jodi bo oro obono action laiya hwnkhe, chwng court o thanai, court ni doga togwi nai, court ni phan nanai chwng. Oro je kamini hai khe ba je member, hai khe ba chairman, hai khe ba MLA rok, nongni MLA rok lo sabo phaida naiphikya? Chini MLA hwnkhe to, oro to chini to Mandai kendro ni chini obo khe to ko Madam Swapna Debbarma no. Hwnkhe bo somoi kwrwini bisingo phano bo miya phaikha kisa, kisa phainai o jaga ko chwngno chwngbai kok salaikha, bahai bumtwi wngkha, bumtwi khe wngkha na. Abo hwnkhe tabuk chini madam bo sabo, mane, thana o thangwi bo kok OC sahab bai salainai, police bai salainai, bumtwi hai khaiman, bahai majra kwrak riman, abo bumtwi abo bo salainai hinwi chwngno kok ri kwlangkha. Hwnkhe tabuk jotoi kintu police to kaj khaiya ko, abo ang bo sahor maya ko bisingni kok. Hwnkhe nini sinimung? Samung kok.